Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, they say when light appear, darkness will disappear. Hey, if you think that parable is a joke, oya come. May Edochie is light, Juju Ekwensu is darkness. Anywhere where May Edochie appear, Juju Ekwensu dey disappear. My people, see where light dey carry May Edochie dey go. See where darkness dey carry Juju Ekwensu dey go. Wonder shall never end o. We all know. We know say since wey Kambilichukwu bear RIP, say Juju Ekwensu has been restless. She has not found peace. Peace is far away from her. She is restless, even if she can hide it from the public. But inside her, deep inside her, she know that since Kambilichukwu bear RIP, karma dey conk her head morning, afternoon, and night. My people, Juju Ekwensu condition is even worse than that now. Hey! Juju Ekwensu run go church o. Juju Ekwensu has finally run to God. Juju Ekwensu has finally run to seek the face of God as Juju Ekwensu was caught in a Catholic church in Abuja. Wonder shall never end. My people, make una take una time take listen to my story o. How Juju Ekwensu take carry e two leg, how Juju Ekwensu take carry her two-legged this Benz run to the house of God, seeking the face of God, seeking the presence of God, seeking the forgiveness of God. Hey, hey, wonder shall never end. So a time like this will come, Juju Ekwensu. Wonder shall never end. So, my lovely fans, according to the information wey come land our table, Ekwensu Romasi Mami Water is in critical condition. The Igbola warriors are fighting for birthday. They are fighting for, oh, Juju Ekwensu will show, not show. The woman is going through a lot. Hi. The woman is going through a lot. That woman is not okay. They say she is restless. Her body dey hot like fire. My lovely fans, Juju Ekwensu Romasi Mami Water and her sister, they say they wanted to silence May Edochie. All this while, they dey carry May Edochie name, dey go from one place to another. They did not sleep o, they no rest. They continue to hunt this woman spiritually. They continue to fight this woman. Now they carry May Edochie name go where they dey carry dey go. They say na there na the thing backfire. Hey, my lovely fans, they said it was Juju Ekwensu mother and the sister. They were the one that took May Edochie picture to some strange altar. All those their imirimiri altar. They carry May Edochie picture go strange altar. To them, they believe that the reason why Juju Ekwensu is not shining is because of May Edochie. May Edochie enemy need to go down for Juju Ekwensu to light up. That is what they've been telling them. Say the woman block road. Say the woman dey curse. Say the woman block road. They told them that the woman is not ordinary. She have supernatural power. She's a witch. She's a this. You know say when the power of darkness, when they see wetin pass them, they'll come dey call the person witch and witches and wizard. When they try the person, they see say they can't, they no fit bring that person down. They'll come say the person dey use evil power. They've tried May Edochie a lot of time. They've tried. They've tried. Believe me when I say they've tried to bring that woman down. They no dey fit. So they went on this mission o. Juju Ekwensu mama wey bend waist. That her waist, when it comes to waka native doctor, ah, the waist dey straight. It was she and Juju Ekwensu mirimiri sister that went on this mission. For who? For May Edochie. Person wey dey obodo oyibo dey enjoy life. Eh? Another person dey inside house, they don carry her picture go where she no know. They say it was both of them that went. Where they go, the thing backfire. The native doctor warn them o. The native doctor first tell them say, this woman, una let am be. Make una let this woman be. Na una offend this woman. Na una need to beg the woman. Stop fighting her. He say they say they no gree. They say they no gree. Make the native doctor do. Na the native doctor tell them say the thing wey he wan do is not 100% o. It is 50-50. If it backfire, e go come back to una. If e go, e go hit am. It's 50-50. Are you people sure? It's not 80, 100 o. It's 50-50 because of their desperation. Because the way May Nation are still standing, e dey shock them. E dey surprise them. There is nothing they've not done. Their desperation, their frustration. They say make native doctor do am. Make native doctor do am. They are ready. There is nothing they've not done before. There is no attack wey they never go. But you see this woman, they want our enemy down. Down. And what do they want to do? Through sickness. All those kind strange cancer sickness. All those kind strange fibroid sickness. Wey belle go just dey swell up, nobody give person belle the name of fibroid. Cancer wey person dey just say 3 days they just discover am. Person go do blood test today o, doctor say fine. 3 days time you go, the person go go, doctor say e don spread. Na to kpai. How come una no see am? Say, you did not come early, you did not do this, you did not do that. All those kind spiritual sickness in the name of science name. All those kind things they wan throw. Because they know say if they go in the other way, they go suspect them. So when they say the person kpai from cancer, or the person get fibroid, go do operation, e kpai, you cannot call witches now. Can you call witch? Can you call mami water? Can you call imiri miri say na e kpai the person? You cannot say it. You say na fibroid kpai am, or you say na cancer kpai am, or they say na stroke kpai am. All those international spiritual sickness in science name, na they go come put the sickness, whereas it is spiritual. You see how wicked human being be. That was their plan for May Edochie. They said it and they went. The man say 50-50. They say, do am, throw am, throw am. This woman must come down. Na native doctor say, okay o, do you have a picture? They say yes. They say they carry picture give native doctor. Na native doctor come dey work o. Come dey work for this innocent woman head. Wetin this woman don see? Wetin this woman don see in the name of marriage? Ay, God. Wetin this woman don see in the name of marriage? Na only God na him know. That's why God keep on fighting for her. That's why God keep on standing for her. You know say native doctor wey dey see road, dem dey warn person o. They say they tell Juju Ekwensu say this woman is innocent. Her hands are clean. Unless say that spiritual person, e just want the downfall of that person. E go say, I can do it, or na fake one you go meet. If you meet real person, when the eye read dey see, when you bring an innocent person, they will tell you this person is innocent. This person go backfire. They dey see the one wey dey backfire them. But because of their desperation, they warn them. They say, May Edochie is innocent. This woman dey innocent, no do una anything. Now, una need to apologize, beg this woman. Because this woman did nothing to you people. Until now, this woman no still get una for mind. Let her be. She is not the one stopping anyway. They tell Juju Ekwensu. Juju Ekwensu say they tell her for her mami water kingdom say na May Edochie na stand. That's why everything wey she dey do, she no dey go front. Say May Edochie don use her face take buy everybody. So if May Edochie enemy go down, her star will shine. That is what they told her in her kingdom. Now native doctor say, okay, I will do the one wey I sabi do. Now native doctor, now native doctor carry juju. Now native doctor do juju for them. Do juju for them finish. Now he say make dem dey go. If they reach house, make they carry the egg. Make they carry the seven egg. Make they light black candle. surround, make dem light. Now the native doctor tell dem say if dem reach house, make dem light black candle, put the seven egg. Once that candle melt finish, the egg go break. That is the end of the person life. Una dey see evil. Dem get mind. Dem carry that candle, carry the egg, go house. Dem want to do evil against May Edochie. As dem reach house, dem on candle. Dem put the seven egg. Dem on the seven black candle round am. Ekwensu mami water sister Imirimiri begin dey do the work. You know say she sabi do all those evil work. She begin dey do the work, dem concentrate. As dem do the thing, na the thing go strike Ekwensu Romase mami water. The thing wey dem send, the arrow that they sent to May Edochie, backfire and return back to Juju Ekwensu. Wonder, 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 wonder. Wonder, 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 wonder. They will change to wonderer. Return back to sender. The thing shake am. The next thing, her body dey hot. Fire. Now she rush. Now she call them. Wetin dem dey do? Wetin dem dey do? Dem say dem dey burn the candle. He say na she the candle dey burn o. Na she the candle dey burn. Because that candle, as dem on am, na so the person wey dem wan kpai, the body go dey hot. That time they will rush the person to the hospital. And that time doctor come dey see different sickness. Once the candle burn to the ground, wow, the egg go burst by theirself. Kpa, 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 kpa. The person don go. As Juju Ekwensu body dey hot, e come call them. And they say, hey. They call native doctor. Native doctor say, e tell una say na 50-50 o. Wetin dey see, the woman head no gree o. The woman head reject am. Na return back to una daughter when he send the message. Hey! Wetin dem go do? Native doctor say make dem no let candle off. If candle off, Juju Ekwensu enemy, Otilo. Bye bye ye. Na you go see. How dem go take off candle? Native doctor say, make dem go carry tortoise, put near candle. You know say tortoise na menekemeke. Make dem go find tortoise, find snail, put near the candle. Make dem dey use the snail take dey off the candle, so that the thing go dey slow. Na dem come rush. Candle dey burn dey go now. Hey, hey. This one wey dem dey do before dem dey go do that one, Juju Ekwensu cannot take it anymore. Her body don dey hot, her brain don dey hot. She dey call them. Wetin dem go do? Native doctor say there is nothing they can do until they are able to off the candle. Na the snail dem go take off candle. The snail, na dem go take off candle. How dem want to use snail off candle, I no know. Na the sisters dey come tell Juju Ekwensu say dem dey do the work for here. Meanwhile, on the other side, Juju Ekwensu is losing it. Her brain dey hot, her body dey hot, because as that candle dey burn, na she dey affect. What will she do? What will she do? They say, "Relax, stay inside house, dey drink water, pour cold water for body, make we do the work." Ah, Juju Ekwensu look am. Juju Ekwensu look am. Juju Ekwensu say, "No, this is not time to do the work, but rather, this is the time to find solution for herself." She could not bear it anymore. All her body dey hot. Na Juju Ekwensu run. Run. My people, before I give una the details, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe, subscribe, oh, subscribe. Subscribe to my YouTube channel, Mero True Life Story, and thumbs up for this video if you are enjoying it. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, before we know wetin dey happen, Juju Ekwensu borrow leg, join leg, run go church. Run! She no run go native doctor. She no run go Imirimiri. She no run go river. River dey Abuja na. She no run go river. She run to the church, one big Roman Catholic church for Abuja there. Na so she run enter church, begin dey shout. Juju Ekwensu come dey shout. Na Reverend Father dem come come outside. Today no be service. Reverend Father no dey outside. Dem dey inside their house. You know say na inside there dem dey stay. The shouting, Reverend Father dey run come outside. Wetin, wetin, wetin? Fire, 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 fire. Pray for me, pray for me, pray for me, pray for me. Eh? No be small thing o. She dey shout, "Pray for me, pray for me." Dem say no be small show. People wey dem go there, go do prayer. You know say Roman Catholic, dem sabi go church, even if no be Sunday. Dem go just enter church, dem go go read their rosary, dem go pray. People wey dey there, na come see juju ekwensu say, "Eh? Hey, ekwensu romasi mami water. Ekwensu romasi mami water don kolo." Dem come dey talk say she don kolo. Dem no know say the woman no kolo o. Na evil wey dem plan give May Edochie, na return back to them. Na the Reverend Father come rush o. Dem come go bring holy water. Make dem put holy water for juju ekwensu body. Ekwensu say lie lie o. Say no need holy water. Make dem no worsen the problem. She no need holy water. Make the Reverend Father just dey pray, make fire quench for her body. Na Reverend Father say, "Let him purify you. Let him purify you. Let him do cleansing on you." Juju ekwensu say no. Say make dem dey pray. He no need the water. He no need the water. Na the Reverend Father, dem start to dey read rosary for juju ekwensu head. Dem dey read rosary. Na juju ekwensu come fit take sit down. Come sit down. He go confess. She go confess. She go confess. People don gather juju ekwensu. She go confess. She go talk o. She go talk o. She no fit continue like this again o. Na so one day she go kpai o. She don tire o. May Edochie leave me alone o. May Edochie leave me. Dem say na May Edochie name na she come take dey sing. Dem say na May Edochie name na she come take dey sing for there. Hey, my people, wonder shall never end. Na dem come say make she confess o. Dem say the confession wey juju ekwensu wan confess today, no be small o, my people. As people don gather juju ekwensu, make juju ekwensu confess. Juju ekwensu no fit talk again. E mouth close. Talk now, she go say, "Ah, ah, ah," e go open mouth. Nothing dey come out of mouth. The Reverend Father come dey pray. As the Reverend Father pray, juju ekwensu was able to open her mouth. Talk, she say if she talk, dem say if she talk. She say dem say if she talk, dem go kpai am. Say dem go kpai am. Make she close her mouth. Na dem call the Reverend Father, dem come dey tell am say, "This one wey I dey talk so, almost three, four Reverend Fathers dem don gather." Because it was not a easy situation. They started praying, say, "Juju ekwensu, confess, don't worry. We are here with you with prayer." Juju ekwensu say no dey confess, he go kpai. Say he go kpai. Say na peace na he come find. He no come find deliverance. Say she can never be delivered. They should leave her. She just want peace. Her body dey hot. She know say na only here, only here na she go find peace. Na im make her run come. She say no, nobody can deliver her. Nobody. Her deliverance, that means it's her RIP. Any day she decide to deliver herself, that day she go kpai. Now she tell them say she no fit confess. See them, dem say make she quiet. Look at them. They don surround her. They are angry that she came into this place. He say, "See them, see them for domot. They no fit enter inside, but they dey domot for the church. They wait for am." Say no fit confess. They say na so he come sit down for there. Before she come fit get up, she come comot. People wey dey inside church wey dem know juju ekwensu, dem put hand for head. Dem say e don tey wey dem dey tell them about this woman, dem no believe. Their eyes see wetin pass them. Na church na im save juju ekwensu today o, church. Our God is a merciful God, no matter what you say. As he enter there, na God free am from that evil. You see wetin dem wan throw go give May Edochie? You see am? Return back to that one dem dey call back to sender. The thing return back to sender. As this one happen now, as this one happen now, some people go say juju ekwensu go don repent. Person wey refuse to confess, na the next evil na dem dey go plan. My people, wonder shall never end o. Dem say if una see juju ekwensu the way they shout for inside church. May Edochie, go dey do thanksgiving every Sunday. As God take deliver you, wey you no join Yul Edochie go carry demonic people put for body. Just imagine the kind of evil and demonic people that Yul Edochie went to align with. How that man want to succeed? Chai, my people, why e be say evil people, when something don backfire them, they always end up in the house of God? Why? Why they no dey go run meet mami water, run meet a native doctor? Juju ekwensu, river dey Abuja. Why you no go meet Miri Miri? But you know that peace is in the house of God. Wonder shall never end o. Na so juju ekwensu be take almost go today o. If to say she no enter the house of God, before snake go off those spiritual candle wey dem give them, hey, hey, na good night na juju ekwensu for dey tell people. They think that May Edochie they know before is the May Edochie they know now. If you try her, this one wey happen so, una see head. If una try that woman again, maybe una no go see head the next time. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. Inshallah.